le le, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. Hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ geh awˬ tcuhˉ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ pa taw leh, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Uiˍ la paˇ laˇ ve ngaˬ hui teˇ chi le Laˇ huˉ kaꞈ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi cawˬ caˬ lonˉ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi teˇ geh screen hk'oˆ lo bon lonˉ k'awꞈ pu chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ te le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui bon hkawˇ maˇ maˍ k'ai sheˍ htaˇ, Laˇ huˍ liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve awˬ lawn kaꞈ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haꞈ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh, paˍ vaˇ ehˉ lo liꞈ hpu cuˇ yehˬ maˇ hpaw hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui line hk'aw lo le, Zoom htaꞈ cuˇ taˍ leh ngaˬ hui peuˬ aˉ ve teˇ hk'awꞈ, 2021 hk'awꞈ le hk'awꞈ htaꞈ ha lehˬ ha k'a henˇ peuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ tehꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui laꞈ maꞈ piˇ pawehˇ teˇ k'o maˇ g'a te sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ naˍ peuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve, hk'a dehꞈ kehˬ k'ai g'a laˬ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ ngaˬ hui paˍ vaˇ ehˉ lo awˬ kuˬ hpawnˬ leh laꞈ maꞈ piˇ pawehˇ htaꞈ te tuˬ ve gu taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui taˍ tuˬ ve 24 nyi htaꞈ taˍ leh, August pa 24 nyi htaꞈ taˍ leh, liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ suhˉ teˇ hk'awꞈ awˬ hpaw k'ai tuˬ gu taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh g'a kaˇ g'a ve, liꞈ hpu henˇ gaˇ ve, lehˬ teˇ chi taˇ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ maˇ k'oˆ, teˇ chi taˇ awˬ ve teˇ moˍ maˇ k'oˆ, bawehˆ g'a ve teˇ hpaˍ awˬ pon Android maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpaw k'ai tuˬ ve gu taˍ peuˬ le. Ngaˬ hui paˍ vaˇ ehˉ lo maˇ hpaw g'a kaꞈ, ngaˬ hui online hk'oˆ lo ceh laꞈ tcuh laꞈ haˉ nyiˇ shehˆ a pa awˬ hk'aw lo awˬ henˇ k'ai tuˬ ve gu taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hpfuhˇ leh henˇ gaˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ caˉ te leh, liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo awˬ lawn k'awꞈ kaˇ laˇ tuˬ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui liꞈ hpu htaꞈ g'a ve pa taw leh dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi, liꞈ hpu shinˉ nyi tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh dawˇ nyi gaˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve le k'oˆ a hk'a leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ ve le k'oˆ ve chi liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ geh tcuhˉ kuiˬ htaꞈ dawˇ nyi leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo henˇ ve k'o, 32 naˍ riˍ g'a henˇ ve yoˬ le. Baˬ taˍ yaˇ teˇ maˬ hk'a shuˍ te leh liꞈ hpu hpehꞈ la ve awˬ lawn tehꞈ, ngaˬ hui awˬ yanˇ nyiˇ shehˆ a pa yuˬ a leh, awˬ yanˇ 32 naˍ riˍ hk'a biˇ henˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi liꞈ hpu hpehꞈ la ve awˬ lawn k'oˆ leh, awˬ yanˇ chi maw maw ngaˬ hui k'oˆ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ lonˉ aˬ htoꞈ ma ve ngaˬ hui dawˇ mawˬ hpehꞈ le k'oˆ a hk'a leh, liꞈ hpu piˍ awˬ co-e, liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e, bvuhꞈ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ g'a k'oˆ k'o a hk'a leh, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ htaꞈ taˍ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ taˍ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ve chi, awˬ yanˇ 1600 mo ve k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ k'o teˇ k'oˆ ceh g'a pa taw leh, teˇ hkui teˇ mui leh bvuhꞈ ve naˍ kaꞈ dawˇ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ bvuhꞈ ve leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ leh lo 1600 maw ve tehꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh yawˬ hawˉ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˇ ca paˍ ce, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'awꞈ shaw paˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh saˍ laꞈ g'oˍ, chaw bvuhꞈ paˍ kaꞈ 40 g'aˇ hk'e cawˬ ve law le. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ ve bvuhꞈ paˍ 40 g'aˇ hk'e cawˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'oˆ kaꞈ bvuhꞈ kuiˬ awˬ tiˉ g'aꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hehˆ puiˉ hk'aw chehˇ leh bvuhꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ chehˇ leh bvuhꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o htawnˍ hk'aw chehˇ a htaˇ bvuhꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ k'aw k'ai htaˇ bvuhꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aw leh shu hpeh haw taˍ leh oˇ awˬ nu cuˇ hk'aw chehˇ a htaˇ bvuhꞈ ve k'oˆ ve le. K'o, bvuhꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ 40 g'aˇ hk'e bvuhꞈ taˍ leh, bvuhꞈ ve awˬ ti kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh, bvuhꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ 1600 mo ve, awˬ kaˍ awˬ yanˇ chi maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi liꞈ hpu teˇ dawˇ dawˇ hk'aˇ kaꞈ hk'a tawˍ lehˆ te leh teˇ maˬ hk'a shuˍ te leh ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve k'oˆ ve chi k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ leh le, G'uiˬsha bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ ve pa taw cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a nyi na tuˬ ve aꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma hkawˇ k'o hk'a leh, ဘုရားသခင် မုန့်သွေးတော်မူသောအားဖြင့် ဖြစ်၍ k'oˆ ve le. ဘုရားသခင် မုန့်သွေးတော်မူသောအားဖြင့် ဖြစ်၍ G'uiˬsha meuˆ keu piˇ pa taw leh cawˬ la ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ Laˇ huˍ ve yuˬ tawˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve pa taw cawˬ la ve k'oˆ ve, dawˇ pawˍ piˇ ve pa taw bvuhꞈ taˍ ve k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Dawˇ pawˍ piˇ pa taw cawˬ la ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chaw hk'aw lo yehˇ taˍ ve liꞈ mehˆ Eˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o hk'a leh, theopneustos k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi a yehˇ ve le. Tcuhˉ kuiˬ chi G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu meuˆ keu piˇ pa taw leh cawˬ la ve tehꞈ k'oˆ ve, liꞈ mehˆ teˇ mehˆ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu meuˆ keu a ve k'oˆ tcuhˉ kuiˬ maˇ k'awꞈ heˆ le. Liꞈ hpu cawˬ la ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu meuˆ piˇ a leh cawˬ la ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma ve a shuˍ le k'oˆ k'o hk'a leh, Chiˇ mvuh liꞈ 33 ka neˉ 6 k'oˆ a ve le. Chiˇ mvuh liꞈ 33 ka neˉ 6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ htaꞈ pa taw mvuhˇ nyi ha pa leh meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ chi a hawˍ daꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ pa taw leh teˇ ceuˬ le le aꞈ te hpanˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la ve ceˇ. Chi hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ve shaˉ meuˆ a ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ pa taw leh yaꞈ nyi Liꞈ hpu dawˇ chi cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ pa taw leh cawˬ la taˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ leh bvuhꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi le. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma taw le k'o, G'uiˬsha chi awˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ ce a. Yawˇ ve kanˇ paˆ cuˇ leh cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh cawˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, cawˬ la ve oˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai chehˇ ve le, miˬguiˬ htaꞈ taˍ leh le. Chi hk'a shuˍ shuˍ Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cuˇ leh cawˬ la ve k'oˆ pa taw leh, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ 1600 maw ve Liꞈ hpu bvuhꞈ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ shiˍ daꞈ ve meuˇ daꞈ ve chaw maˇ heˆ le. 1600 ve awˬ yanˇ hk'aw chaw a shaꞈ teꞈ g'aˇ ve hk'aˬ nyi laˬ g'a ca cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Bvuhꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ mawˬ daꞈ shiˍ daꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve yawˇ ve kanˉ k'oˆ ve hpehꞈ pa taw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ htaꞈ taˍ leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ leh chaw yaˇ lehˉ g'aˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ laˇ chehˇ ve tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Pa taw leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ leh bvuhꞈ taˍ ve, G'uiˬsha ve shaˉ meuˆ ve pa taw leh cawˬ la ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ kaꞈ k'awehꞈ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ bvuhꞈ taˍ ve maˇ cawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ, mvuhˇ awˬ hkawˇ tiˉ cawˬ a ve, mvuhˇ awˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh liꞈ peˆ k'oˆ bvuhꞈ ve, liꞈ peˆ k'oˆ ve chi kaꞈ yaꞈ ve maˇ heˆ le. Teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ g'a k'awꞈ kuˇ bvuhꞈ ve, laꞈ meuˇ te g'a k'awꞈ kuˇ bvuhꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ ve chi a, ka naˉ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ chaw hk'aˬ nyi g'aˇ hk'aˬ nyi pawˆ bvuhꞈ awˬ naˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ laꞈ sheh bvuhꞈ a ve taˍ leh awˬ hk'a leh liꞈ yaꞈ tuˬ cawˬ la leh k'awꞈ yaꞈ tawˆ la ve htaꞈ taˍ leh, le Heˍlaˍsaˆ, Heˍbrehˇ liꞈ taˍ bvuhꞈ ve, Heˍlaˍsaˆ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ ve hk'awꞈ nawˉ, lehˬ teˍ hkawˇ te leh Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ leh Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ hk'a geh k'awꞈ g'a ve, hpaˍ laˬ ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh chiˇ mvuh mvuh chiˇ hpfuhˇ hpfuhˇ gaˬ laˇ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh kaꞈ k'awehꞈ ve, haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ chehˇ pa taw leh, le, awˬ nu ve liꞈ htaꞈ maˇ shuˍ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ nu ve liꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ hawˇ sha jaˇ leh, awˬ nu ve liꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ yaꞈ maˇ jaˇ leh, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la tcuh tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ te laˇ g'a ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve pa taw leh, a tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ leh cawˬ la ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi chi hk'e cawˬ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu kaꞈ, le G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ leh chehˇ k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu teˇ dawˇ htaꞈ g'a taˍ peuˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ teˇ dawˇ k'awꞈ g'a tuˬ ve aꞈ, yuˬ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ awˬ vuiˬ yuˬ leh le, ngaˬ hui jehˬ sheˉ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ pawˆ yuˬ tawˆ ve Liꞈ hpu chi a, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ le k'o leh, NRSV k'oˆ ve, New Revised Standard Version k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui Saˍ laꞈ Maoˍ htoˇ, Maoˍ htoˇ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, Saˍ laꞈ Laˍzaˍruˆ, Doctor Walter, Saˍ Shaˍ Dra leh ngaˬ awˬ to awˇ g'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu g'aw mui g'aw leh a, yuˬ tawˆ la chehˇ ve teˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Chi teˇ hk'awꞈ Liꞈ hpu suhˉ htaꞈ yuˬ tawˆ tuˬ ve awˬ yanˇ nyiˇ hk'awꞈ yuˬ taˍ ve chi hk'awꞈ nehˉ hk'awꞈ paˉ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu suhˉ htaꞈ yuˬ tawˆ peuˬ leh, awˬ nu awˬ leuˉ shehˆ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ suhˉ teˇ dawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ g'a tuˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te chehˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo biˇ chaweh, tcuhˉ kuiˬ naˉ chaweh k'awꞈ na g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ yaˇ kaꞈ lawˬ la chehˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, Liꞈ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi yuˬ tawˆ leh kanˉ te laˬ chehˇ ve yoˬ. G'aw chehˇ ve teˇ hk'awꞈ biˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kanˉ kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ leh cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve kanˉ hk'a awˬ hk'aw loꞈ-e taˍ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve, G'uiˬsha bon naꞈ chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ le htaꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law, yaꞈ nyi g'aw k'ai ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ-a ve hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ le, Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ kuiˬ le. Liꞈ hpu awˬ bon cawˬ kuiˬ htaꞈ hk'aw lo k'awꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ bon cawˬ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, Liꞈ hpu chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve le tehꞈ chaw lo k'oˆ laˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˍ piˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve, maˇ hkawˇ k'o hk'a leh ဩဝါဒပေးခြင်း le. ဩဝါဒပေးခြင်း, ဩဝါဒပေးခြင်း k'oˆ ve chi hk'a leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ le k'o, Liꞈ hpu maˇ cawˬ puiˉ k'o le, G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ tuˬ hpehꞈ maˇ g'a. Chaw yaˇ awˬ lawn shiˍ tuˬ hpehꞈ maˇ g'a. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shiˍ tuˬ kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a le. Chi pa taw leh Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Liꞈ hpu maˇ cawˬ k'o, cuˇ yiˍ tiˉ cawˬ k'o, G'uiˬsha awˬ lawn dawˇ nyi leh G'uiˬsha cawˬ tehꞈ k'oˆ mui-a tuˬ yoˬ naˉ. Chi hk'e hk'e yoˬ hehˉ k'oˆ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ nyi k'o, dawˇ nyi hui G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi Liꞈ hpu cawˬ pa taw leh, Liꞈ hpu G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve hpeuꞈ maˍ laˇ pa taw ngaˬ hui dawˇ nyi guiˇ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Hpeuꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu a ceh hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw leh k'awꞈ dawˇ nyi leh G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve tiˉ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Chi hk'e ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui a maˍ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ ve lawˬ. Chaw yaˇ hk'aˬ lo keuˆ la ve le k'oˆ kaꞈ, mui leh dawˇ nyi chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve le, Emmanuel Kant meh ve. Yawˇ chi chaw yaˇ chi hk'awꞈ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ lo laˬ ve le k'oˆ leh, Who am I k'oˆ leh dawˇ nyi ve naˉ, ngaˬ a shu le k'oˆ leh yawˇ dawˇ nyi leh awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ tiˉ suhˉ ve hko hk'aw dawˇ nyi mui-a ve ceˇ. Yawˇ ngaˬ a shu le k'oˆ dawˇ nyi mui-a ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, shu paˍ leˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shawˉ meuˇ leh yawˇ htaꞈ ca na nyi ve law chi paˇ chi k'oˆ leh le, nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le tehꞈ na nyi ve ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ chi a, ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve k'oˆ leh hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve, leuˉ leh maˇ k'awꞈ shawˉ meuˇ-oˬ le hk'e, ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chaw hk'e dawˇ nyi mui-a paˍ chi a. Chi pa taw leh yawˇ k'oˆ piˇ ve, nawˬ a shu le k'oˆ leh k'awꞈ na ve teˇ pawˆ le. Nawˬ a shu le tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ teˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve le. Chaw yaˇ awˬ lawn oˇ hkeuꞈ tcuhˉ leh chi taw taw dawˇ nyi chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu maˍ laˇ ve pa taw leh chaw yaˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hk'aw te hpanˍ taˍ ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo co ha cawˬ ve, jeˬ hk'aw lo yuˬ te hpanˍ taˍ pa taw jeˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve, chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˍ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi a, Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ bon piˇ laˇ ve, chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Venˇbaˆ awˬ lawn, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ cuˇ k'o htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teˇ geh chehˇ ve awˬ lawn, hk'awꞈ nawˉ teˇ ca naꞈ awˬ lawn, Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve, chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yoˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve, awˬ moˍ tcuhꞈ yoˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, chaw Liꞈ hpu awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve awˬ lawn peu teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu lehˬ ceˇ venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve le. Venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, maˇ hkawˇ k'o awˬ hk'aw leh အပြစ်ကို ဖော်ပြခြင်း k'oˆ ve le. Liꞈ hpu maˇ cawˬ hk'e k'o, venˇbaˆ htaꞈ venˇbaˆ tehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ taˍ naˉ. Chi pa teˇ hpaˍ hpaˍ Liꞈ hpu maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ, a shu yawˇ te chehˇ ve a seˍ laˬ, a shu yawˇ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ shiˍ paˍ kaꞈ cawˬ ve leuˉ leh kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a mawˬ le k'o awˬ hk'aw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ chehˇ ve, Sawˉluꞈ awˬ to htawˇ kaꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ ve k'oˆ ve chi yawˇ yaꞈ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve yoˬ hk'aˇ tehꞈ shawˍ leh g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ chehˇ ve, teˇ g'aˇ taˇ teˇ g'aˇ yaꞈ le hpeh yuˬ leh awˬ htawnˍ hk'aw keu chehˇ htaˇ, kanˉ chi teˇ maˬ te chehˇ ve yawˇ yaꞈ ve tehꞈ maˇ dawˇ, venˇbaˆ tehꞈ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve le tehꞈ Pawˇluꞈ awˬ to hpeuꞈ maw piˇ htaˇ, yawˇ te ve kanˉ yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ la mawˬ la ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve naˉ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ, Liꞈ hpu maˇ cawˬ puiˉ k'o, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e htaˇ, paˇ uˉ ceˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve Baˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ chaw laiˉ g'aˇ Baˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ pa taw leh, yawˇ hui kaꞈ oˇ ve hk'a suh tiˉ k'ai ve, venˇbaˆ hpehꞈ ve tehꞈ maˇ dawˇ. Muiˬ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ awˬ bon naꞈ la ve oˉ k'oˍ pui awˬ liˇ law ceˇ k'oˆ k'o hk'a leh, pehꞈ ve tcuhˇ ve hk'a suh te leh awˬ hk'aw leh oˉ k'oˍ pui k'ai ve k'aw teˇ maˬ le le yawˇ hui shaˉ hoꞈ te leh tuˉ taˇ kuiˬ te a ve k'oˆ ve, chi pa taw G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ la leh maˍ piˇ ve, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve, Liꞈ hpu maˇ cawˬ k'o hk'a leh ngaˬ hui hkiˇ yeˬ siˉ caˇ ngaˬ hui ve paˇ uˉ ceˬ hk'aw lo chaw maˇ awˬ ve g'aꞈ yuˬ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui cawˇ ve yoˬ te hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ leh kaꞈ, te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ tehꞈ maˇ dawˇ ve kaꞈ, maˇ shawˍ ve kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, Liꞈ hpu cawˬ pa taw leh, chaw lehˉ g'aˇ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi cawˇ ve maˇ heˆ law tehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuhˍ ve k'o maˍ laˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve le. Kanˇ paˆ cawˬ k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ le. Daˍviˆ awˬ to htawˇ kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la htaˇ, shu miˇ ma kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ shawˍ le. Yawˇ nyi ma loˍ yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve hk'e le yawˇ geh kuˬ leh yawˇ chehˇ ve, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve hk'e le shu awˬ hpawˇ htaꞈ suh tuˬ k'o maˍ pawˆ kuiˬ hk'aw lo k'ai tcuh leh suh tcuh ve, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ pa taw yawˇ te hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ prophet Naˍtanˍ laˬ leh, nawˬ hk'e leh chaw oˇ hpaˇ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ htaˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ mawˬ la ve, Liꞈ hpu maˇ cawˬ k'o, kanˇ paˆ tiˉ cawˬ k'o, hk'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ tehꞈ, venˇbaˆ tehꞈ maˇ mawˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ le, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ te chehˇ ve cawˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a, maˇ mawˬ g'a le. Yaꞈ nyi a shu yawˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve tiˉ shawˍ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu maˇ hawˍ ve hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ bon tiˉ shawˍ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˬ pa taw leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ viˉ nyi hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'a shuˍ hpehꞈ ve, tcuhꞈ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ moˍ k'oˆ ve awˬ cawˇ paw hk'a peu-eˬ juˇ paw leh, hpeuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ piˇ lawˬ ve heuˆ gaˇ ve heuˆ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ leh maˍ laˇ ve k'oˆ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu cawˬ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve kanˉ te laˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve ngaˬ hui ve aˬ seh laˇ, ngaˬ hui chaw maˇ awˬ ve te chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hpu cawˬ shi cawˬ la htaˇ, ngaˬ hui ve kanˇ paˆ cawˬ la htaˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ hpeuꞈ tawˆ laˇ ve kanˉ chi awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu cawˬ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˍ lo G'uiˬsha ve tcuh Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ maˍ laˇ le k'oˆ awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw leh le, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te laˇ le k'oˆ awˬ hk'aw leh k'awꞈ gu laˇ ve k'oˆ ve le. Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu laˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, maˍ laˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve k'oˆ ve le. K'awꞈ daꞈ la piˇ ve, ngaˬ hui Kaˇlaˇ hkawˇ k'o correction k'oˆ ve naˉ ne le. ဖြောင့်မတ်စွာ ပြုပြင်ခြင်း, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la tuˬ te laˇ ve, maˇ cawˇ ve aꞈ, te awˬ te chehˇ ve maˇ cawˇ ve aꞈ k'awꞈ gu laˇ ve kanˉ te ve te laˇ ve k'oˆ ve le. Te chehˇ ve kanˉ maˇ cawˇ ve aꞈ k'awꞈ gu laˇ ve k'oˆ teˇ maˬ cawˬ, Liꞈ hpu te laˇ ve. Hk'aˬ lo g'a mawˬ hpehꞈ le k'o, အသင်းတော်သမိုင်း ngaˬ hui henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o hk'aw leh, ပြုပြင်ပြောင်းလဲရေးကာလ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, အလယ်ခေတ် htaˇ le, oˇ teˇ ceuˬ htaˇ chi awˬ hk'aw leh Protestant kaꞈ maˇ cawˬ naˉ, hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Roman Catholic awˬ hk'aw ceh chehˇ a ve le Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ. Teˇ hinˉ ngaˬ hk'awꞈ oˇ pawˆ k'ai ve chi a, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ chi a Protestant k'oˆ ve maˇ cawˬ a nyi hk'e le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw chehˇ a pa taw leh chi htaꞈ Roman Catholic k'oˆ ve le. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hinˉ hk'awꞈ hpaˆ k'awꞈ laˬ ve yaˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve law le. Chaw lehˉ g'a te laˬ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le k'o hk'aw leh, သူတော်စင်ကိုးကွယ်ခြင်း k'oˆ ve, saint veneration tehꞈ k'oˆ ve, chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh daꞈ kehˬ jaˇ pa taw leh yawˇ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ ta lawˬ hkawˉ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ chi Oˇ teˇ co e htaˇ tawˆ la ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve Maˍriˆ htawˇ kaꞈ yawˇ hui taˍ uiˍ taˍ mvuh leh awˬ hk'aw leh chaw yaˇ awˬ ta lawˬ hkawˉ la ve yoˬ tehꞈ shawˍ leh, oˉ k'oˍ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve teˇ hpaˍ chi oˇ teˇ co e htaˇ tawˆ la ve le. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ maˍ taˍ ve aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le k'o, awˬ hk'aw leh yaˇ ehˉ paw la k'o iˉ kaˆ g'a tuˬ piˇ ve mehˍ. Baˆtiˆsaˬ hkanˍ htaˇ, yaˇ ehˉ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lo gaˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, hk'e k'o awˬ g'uˇ nuˇ ve awˬ lawn k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve le, chiˇ aꞈ piˇ ve, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve le, paw la htaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve, peuˬ k'o k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, peuˬ k'o Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ taˍ naˉ leh bon chiˇ mvuh k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ k'ai ve mehˍ. Caˇ k'oˆ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ ve hk'e le k'ai ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve le. Hk'e k'o hk'e leh chaw teˇ g'aˇ yawˇ leh meuˇ suh peuˬ k'o kaꞈ naˍ manˇ hk'a dehꞈ g'a shehˍ piˇ ve k'oˆ ve le, naˍ manˇ te yaꞈ puiˉ k'o, venˇbaˆ k'oˍ gaˇ k'o, yawˇ hui ve bon hoˉ bon naˬ geh k'ai leh venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ leh hk'a dehꞈ taˇ k'o, hk'aw leh mvuhˇ naw hawˉ ehˉ hk'aw te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'awꞈ gaˬ ve mehˍ k'oˆ ve, chi hk'e yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve. Hk'e k'o hk'aw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, aˬ teˉ dawˬ awˬ hinˉ hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a biˇ yehˇ laˬ chehˇ ve pa taw, ပြုပြင်ပြောင်းလဲရေးကာလ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o hk'aw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ baˬ hpawˇ lo htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve mawˇ htoꞈ lonˉ chi awˬ hk'aw leh, hk'aˬ hk'e k'awꞈ pa laˬ le k'o hk'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ cuˇ leh mawˇ htoꞈ te leh, k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Martin Luther awˬ hoˉ te leh, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ gu taˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ gu taˍ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Protestant awˬ moˍ chi, Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, Liꞈ hpu htaꞈ a yeˇ taˍ jaˇ ve, Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve hk'e na yuˬ ve, Liꞈ hpu hkawˇ htaꞈ na ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi Protestant awˬ moˍ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ moˍ chi htaꞈ gu kawˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, a sho-eˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te laˬ ve aꞈ kehˉ Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Bon jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ ve aꞈ kehˉ Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ moˍ chi htaꞈ k'awꞈ gu ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu ve yoˬ. K'awꞈ gu daꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ k'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 26 hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ la kehˬ la tuˬ iˉ kaˆ tsuhˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ lehˬ bon hkawˇ htaꞈ yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ piˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ ve chi bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh tsuhˇ kehˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha tcuh Pawˇluꞈ Eˇfeˇsuꞈ 5:26 k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ gu k'awꞈ daꞈ la tuˬ ve le, k'awꞈ gu ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ gu ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve te chehˇ ve kanˉ hk'aˇ cawˇ maˇ cawˇ ve k'awꞈ gu ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve awˬ hk'aˇ cawˇ maˇ cawˇ ve k'awꞈ gu ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu htaꞈ tiˉ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui gu laˇ ve le. Chi pa taw leh chi hk'e oˇ hk'e maˍ ve ceˇ, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ, chi hk'e oˇ hk'e awˬ ha mawˬ ve ceˇ, chi hk'e oˇ hk'e g'a ve ceˇ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ tiˉ cuˇ leh k'awꞈ gu tuˬ ve chi, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu maˍ laˇ ve kanˉ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi Liꞈ hpu htaꞈ g'a pa taw leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon g'a le k'o, ngaˬ hui awˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ k'awꞈ gu laˇ ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ gu laˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ ngaˬ hui ve aˬ seˍ laˬ chi cawˇ maˇ cawˇ laˇ tehꞈ k'awꞈ gu laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ htaˇ 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 3 ka naˉ 15, 16 hk'aw k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu ve awˬ bon cawˬ kuiˬ le. Uˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ awˬ hk'aw leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ le. K'awꞈ gu laˇ teˇ maˇ heˆ sheˍ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ te cawˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ shawˍ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ te cawˇ ve le tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ caꞈ naˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ tuˬ le. Chi teˇ caꞈ naˍ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha yawˆ yan puiˉ tuˬ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le k'oˆ ve chi daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, ngaˬ hui maˇ yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyi ma shiˍ hk'aw lo cawˬ chehˇ taˍ tuˬ, daꞈ ve htaꞈ te ve hk'aw awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te g'a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, aˬ htoꞈ ma ve kanˉ htaꞈ te tuˬ le, te cawˇ ve le k'oˆ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ tuˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ te tuˬ maˍ laˇ ve aˬ htoꞈ ma te cawˇ le tehꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le tehꞈ kaꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu daꞈ laˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ shawˉ laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon chi Liꞈ hpu awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon dawˇ law kuiˬ le. K'awꞈ k'oˆ a ve le. G'uiˬsha ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw leh, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ce. Biˇ ve chaw leh daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu ve dawˇ law kuiˬ Liꞈ hpu kanˉ chi hk'e te laˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve chaw ngaˬ hui teˇ hpaˍ biˇ ve chaw leh hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve kanˉ awˬ pon gu taˍ ve, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ k'o hk'a biˇ hk'a lawꞈ gu taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ k'o chi a, aˬ htoꞈ ma kanˉ te laˇ chehˇ le k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu kanˉ te laˇ chehˇ ve, daꞈ ve kanˉ te puiˉ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ training piˇ laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon k'o hk'a leh, Liꞈ hpu henˇ ve, awˉ hk'awꞈ awˉ baˆ henˇ paˍ cawˬ ve, shaˍ teˇ shaˍ teˇ htehꞈ peuˬ teˇ htehꞈ henˇ tehˆ ve, daꞈ taˍ bawehˇ hk'a geh kaꞈ henˇ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Daꞈ ve kanˉ te puiˉ tuˬ hk'a dehꞈ maˍ g'a tuˬ ve hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ ve aꞈ, hk'a dehꞈ henˇ ve shawˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'aw kaꞈ Liꞈ hpu a shaˉ k'awꞈ henˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'a dehꞈ te puiˉ tuˬ training piˇ ve, gu piˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh daꞈ ve kanˉ te ve k'oˆ ve chi a, bon kanˉ te paˍ ceh te tuˬ maˇ heˆ le. Daꞈ ve kanˉ bon kanˉ te paˍ ceh ceh te maˇ peuˬ, ceh te maˇ lawꞈ, ceh te maˇ biˇ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ G'uiˬsha hkawˇ hk'a shiˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ bon hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi ngaˬ hui laꞈ hk'aw lo keu laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui laꞈ hk'aw piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi chi teˇ hk'awꞈ Liꞈ hpu shinˉ nyi, dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi chi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chi tawˇ tawˆ le, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ leh cawˬ la taˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ ma tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ shaˉ chehˇ ve caˇ leh kaꞈ, Liꞈ hpu aꞈ cuˇ leh G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, Liꞈ hpu teˇ k'oˆ yuˬ tawˆ piˇ a ve k'oˆ ve chi chaw jeˬ chi teˇ ceuˬ awˬ pon shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ tcuh peu piˇ a ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma a yeˇ uiˍ jaˇ-oˬ le. Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tuˬ, g'aw tuˬ, henˇ yuˬ tuˬ, dawˇ nyi tuˬ, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh daꞈ ve kanˉ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve chi, yaꞈ nyi Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi shaw a ve tiˉ hpehꞈ ve, htaˍ ve faˍ ve, htaˍ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ pa taw leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a bon lawˬ daꞈ ve tiˉ yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi chaꞈ siˉ oˇ kaˍ ve ceh tiˉ yoˬ le. Caˇ paˍ htaˍ ve ceh naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ shiˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh caˇ paˍ htaˍ ve ceh maˇ heˆ-oˬ le. Caˇ paˍ k'awꞈ vaˇ tuˬ ve, tawˍ daꞈ tuˬ ve aˉ htaw ceˇ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi aˉ htaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw leh shaw a leh shu vaˇ laˇ ve aꞈ hkanˍ tuˬ ve chi tiˉ te chehˇ ve kanˉ maˇ hpehꞈ le. Shu aꞈ k'awꞈ vaˇ tuˬ ve k'oˆ htaˇ kaꞈ k'o aˉ htaw naˉ ngaˬ hui shu aꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve aˉ htaw laꞈ caˉ loˍ ve, laꞈ caˉ chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ tehꞈ aˉ htaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ taˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw, hk'a dehꞈ henˇ, hk'a dehꞈ na g'a leh, hk'a dehꞈ yehˇ puiˉ ve, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve, hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ le. Liꞈ hpu htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ puiˉ k'o, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve yoˬ ce. Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ puiˉ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hk'awꞈ yaꞈ nyi Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'a ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. G'uiˬsha yawˇ uˉ peunˍ sheh k'ai leh, awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve a tuˬ jaˇ ve Liꞈ hpu awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu awˬ bon cawˬ kuiˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ pa taw leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh ngaˬ hui ve yoˬ hk'aˇ htaꞈ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ le, chaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve kanˉ teˇ hk'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu dawˇ nyi leh, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ bon maˍ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve awˬ hk'aw lo, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, bon yaˇ shehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.